Mucha gente cree que una unión fuerte en la madera depende solo de bastante pegamento o varios tornillos. Sin embargo, lo que realmente marca la diferencia es la técnica usada en el encaje de las piezas. Con un método simple y bien pensado, la estructura gana más resistencia, soporta mejor los esfuerzos y además logra un acabado mucho más bonito. Es un detalle que transforma el resultado y garantiza un montaje firme, seguro y duradero por mucho más tiempo.